Aphrangsi Karbi Longri Abirta kelangver do-an arat aphan sitame neli men kardom pajirlo. Aphrangsi neli men lake Greatson Timung. Arnivang ason dak thang nanglitum aphan klardak lapen ahokpet abirta nangvanpi aphansi neli ladak pini arjap-iklo. Non neli kedo lake ladak Arsong Pathu aklam alongsi dolo, ladak Arsong Pathu aklam along Ru Rangsina Amei atum pen ladak tarik 23 pen pini tarik 25 nithom la alanglitum ingdeng kre-isi Ru Rangsina Sarpo Karcho Amei ajai ameipi ladaksi alanglitum biponlo. Ladak pini ladak kevang non ladak karjap nangkok abangke lalo je ladak nithom ladak ajai mek along kopi pisi kebipontang ma kebiponbom ma lapen Ru Rangsina Sarpo aphan kopi apotsi non pusitame Karbi arat Honghari arat atum arjuponbom. Non neli ladak Pathu aklam arlo dam pen neli rat atum aphan ethe thini karjuponji aphan neli chesikponlo, lasi non ante arlo le dam-ik nang. Non neli puthot ladak pini ladak Ru Rangsina Sarpo Karcho Amei along mate Ru Rangsina aphan chethok chijir alanglitum kurusar atum alongsi dolo, alanglitum aphan neli ethe thini vet sitame karjupon aphan chesikponlo, alanglitum ladak pini chethok chijir koson ma vo mut vokan pen kedanglok lapen kopipi athan thilisi alanglitum kachethe aphansi alanglitum ladak pini chethok chijirpon ma labangso aphuthak neli ethe thini vet sitame kurusar hai aphan neli karjupon aphan neli chesikponlo, ante adung an arju. Aphrangsi nanglimen la nangchethan nangthan, nanglimen lapen nanglirong. Neli men aphrangsi lapu holo Chandra Sing Tisso, nelirong ke Hingarleng lo, pen neli Kangbura, neli mena arongsi kedokok. Lapen nangliphan neli kechengsi nangkarju kangtung abangke lalo, nanglitum pini ladak Ru Rangsina Sarpo Karcho Amei along nanglitum Ru Rangsina Lunse Sarpo aphan nanglitum chethok chijirponlo, labangso chethok chijirpon along kopipi athan thilisi kachethok chijirpon ma, lapen vo mut vopan kosonson ma labangso aphuthak nangthan nangthan nangli. Lahelo pini nelitum ladak kadokave lunsepo do-an, nelitum la Rangsina Sarpo pen karkli danglok, Rangsina Sarpo lo, lapen ke ako Nongkrem Riso, lapen ako Telohor, lake ariso basa lo, lapen ako Vangthu Aliyam, lapensi ako Sokme, Arsong, lapen Langkarom, la son throksi nelitum karklipon abangke pini ahokpet abangke la Rangsina Sarpo aphan kipi avokan abangke methang neli thanlo chenap lup asonsi theklong. Koson pone meji ne henoji ne neli ta longle pinlang mate neli kardom karkli abang pine asap o katikuk dokok apotlo ne puthekredetlo, seta labangke amut akan abangke lahelo pen Arnam amat nelitum ke kaike la ning pining aningkan kre-isi anke la nelisi arjudunvoilo, klemdunbomlo lapen ladak chot pu kali neli ha Karbi rongsopi tangho kiling mohet abe gaonbura hai aphanta neli temo pachonlo, neli thanlo, pen alanglitum klembomlo, dambomlo. Lapen ason athak ako neli ha li Numbajong Kopli athu anta neli thanbomlo, bang klembomlo. Lasi la pini ase karkli abangke vokan, vo mut vokan abangke lahelo, Rangsina Sarpo vokan abangke chenap luplo, lapen hala Nongkrem Riso aphan kipi avo abangke la akan pare prat dorbar pangnolo, lapen ako hala Aliyam Sarpo aphan kipi avo abang ta lata akan pare lata nangpangnolo, lapen hanve chingtun sitame mesenlo, lapen Selongchor nelitum karklipon la kadokave nelitum kevang paprang pen nangkepocheng Arnam lo, lata nelitum. To non neli ladak Ru Rangsina Amei ameiphu aphan neli ethe thini vet tame kachingki jilak, alanglitum nithom kechok labangso ajai mek kebi along kopipi ajai mek si alanglitum pini arni kebipon ma labangso aphuthak neli alangliphan arjupon-ikpo. To aphrangsi nanglimen nangthan dun-ik tha. Oh, nelimen Sinot Rongphar, Tiripi Amei Ru Rangsina along meiphu. Lapen neli nangliphan nangkarju kangtung abangke lalo, nanglitum pini ladak Arsong Pathu aklam along pini pen nithom nanglitum Ru Rangsina Sarpo aphan karcho ajai mek pini nithom kechok along nanglitum kopipi ajai mek si pini nanglitum ladak kedengponlo? Nelitum la non nithom kechok pini tarik 25 lo, laso ajai mek kedengpon ke mo nelitum kechengsi ke la se karklilo, lapensi pare lun temo kekan kelun kachepatelo, amatsi kechengsi bong-oi alun kachepate, lapen aphi abangke nelitum la phelo keplang, lapen thap keplang, lahai si nelitum kachepate ke chengponbomlo, klemponbomlo pini ansi abang anke, nithom chok anke. Lapen nanglitum penap abang ke kopipi asai angdeng si nanglitum dengponji, nipli kejut arni le pudamdet henlo, pipi asai angdeng si nanglitum dengponpo? Lapen rat atum aphan nangkapachetongdunji aphan nangli ahin abang kachiningri doji ma? Oh, lake 26 lo penap abang ke, lasi penap abang ke nelitum asai angdeng ke lapu helo, pini kejut un-e an kachepate ason amung adap porphai baji nerkep pen malom pen chengpon thuphitpo. Lasi baji 10:11 malom, porphai baji 10:11 malom an ke nelitum ington ikkokpo. Porphai anerlo chitili baji 2 malom malom apor abang ke nelitum rat ameipi mate nong-e keron, laso amei bipon ikpo. Lasi laso arat ameipi along, lasi kadokave la Tebok Terai mate Karbi Anglong arat atum an sitame la rat ameipi along nangchetongdun-et nangji pusi ne kadokave atum aphan chiningri ponlo, riso ejang klengdun klengsarpo atum aphan pen chenglok rong asar habe sar kadokave sorkari boromra atum aphan ta ilitum amei athai kapejut arni lo, ining arong ining aje chipi arni lo, lasi kadokave Karbi akhei do-an tame atok ati do atum an sita nanglidun un atum an pulotangte nangchetongdun-et tha pusi ne kadokave aphan chiningri ponlo. Choro parlo. Non puthot alangli aphan ethe thini karjupon kangtung abang lang lo, nangli men nangchethan ik tha prang. Neli men Borim Tokbi, lapen neli rong dak Arsong amalo, local, lapen neli arpu abang ke nommat Longri Morcha si klembom. Lapen nangliphan neli nangkarju kangtung abang ke lalo, ilitum non pusitame Ru Rangsina Sarpo aphan kopi apotsi Karbi arat mate Karbi Honghari arat atum chethek chesok chijil ponver labangso aputhak nangthan ik tha thihek pen. Kardom, neliphan thanthek ave. Met neliphrang jong kethan akorte sitame thanlo. Je neli press media along neli aphrang pen sitame neli kethan lapen idea ave. Sitame Ru Rangsina Sarpo aphan neli kachini alamthe abang lahelo. Je pirthe kecheng ha kechengsi pen Karbi akhei atum pini pen Karbi lo pusi pu pen sitame mane lun lam ave lapen lam, mane pine alun nangji alam nangji ba Karbi akhei ta bisar nangji kidar nangji pu pensi Ru Rangsina Sarpo ba Songsar Recho mate Rangsina Sarpo sining angsong pen nanglangsi mane sining pen nangsunsi dak pirthe thak vanglo. Lasi lam lun mane bisar kidar nangkethanji aphan sitame vanglo. Lapensi alangli Sing Mirjeng, Long Mirjeng, lapen Longbi lapen Chidu aphan sitame alangli mane alangli lam than tekang ba lun than tekangsi mohen neliphrang jong atum sitame thanbomlo. Je ahok alangli nangkesuncheng abang ke alangli lang pampi mate Chinthong Langpi pen um-ut adak pusitame pu helo, hako pen sitame kachethan alangli hadak pen nangsunchenglo. Lapensi alangli vangthu vangthu pensi dak Nokbare Longri mane alangli pa phuri kedam pajitang pensi dak alangli dak Nokbare Sarpo mate Nokbare Longri along nangdokoklo dak Tolohor Langso. Sitame ako laso pen alangli lam lun kethan tomo mate lam lun bisar kedar lahei kethan abang ke ako alangli hacha kekan mate chara ha kekan pusi pu aso ahut mane Kiling Behempi pu helo, hadaksi alangli lam mane lun than tekangsi alangli puthot alangli inut akuru bi tekanglo je Longbi lapen ke Chidu lapen Sing Mirjeng, Long Mirjeng aphansi lam lun than tekang nangji pusi alang mane than un pachetang pusi alangli puthot sining angsong chedamsi non pu pirthe kangtang sitame Karbi atum adam asar pen chenglok lun tomo ba kopine chorki juphi along sitame chojun pen karkli along sitame lam lun dokok, lun do, pine chuangdeng alun tangho, pine hanbor kepur tangho, pine thap keplang bong keplang tangho sitame alangli non pu sitame alangli lam sap si dobomlo. Lapen ilitum Karbi akhei Honghari akhei abang ke laso lang tarle pensi pining pen an ningkan 11 angdeng an ningkan 11 an thokjir ponlo. Sitame non ningkan acheng thupo, sitame ilitum ke chethok chardom chardi nangkok ke. Ilitum Karbi akhei ta ansose mane ilitum ta jutang jubat ansose pachanai lapen okol ilitum ta Karbi Anglong chok kali, ilitum sitame angsong mane central gov along sitame ilitum aphan mane a-recognize do nangji pu pensi ilitum kabor-i pensi non klem ponbomlo. Lapen ilitum ansose pachethang pachetang nangji pusi ilitum laso nang ilitum Karbi akhei atum sitame si matha ponbom lapen ke ilitum klem ponbom lapen ilitum pini pining ningkan 2024 non pini ilitum atumi tarik 23 pen pini abde atumi dik 23 lapen 24 pini 25 lo. Lasi ilitum kachardom nangkok abang ilitum Karbi akhei ansose ilitum jutang jubat pachanai pusi ilitum kamatha pensi pini klemlo pusi neli mene media along, press media along punon, pine Karbi Anglong Live along punon, pine Karbi Longri Abirta along punon sitame neli than thepi non neli first lo. Lasi neli lamthe chokche an sitame nangtum ansose pakeng ponpo si neli nangtum press media ahin aphan sitame choninglo, kardom. Choro.